kuv Txiv Yehauvas Laus Yexus Khetos lub npe. Ua tsaug rau hnub no kuv me yaus txav los rau ntawm koj lub xub ntiag, muab cov sob lus ntawm no coj los rau peb txhua leej txhua tus cov tau tuaj saum huab saum cua ua ib qho kev kawm rau peb. Es tus Tswv, thov koj foom koob foom hmoov pub rau sob lus hnub no. Thov Vaj Plig tus Dawbhuv ua tus coj me yaus thiab siv txhua yam tawm hauv me yaus lub qhov ncauj los kom yog koj li, es yuav tawg paj txi txiv thiab yuav mus pab tau koj cov me nyuam yaj, kom lawv yuav tig tau los ua ib co me nyuam tshiab plis dua noob tshiab rau ntawm koj. Es Vajtswv foom koob hmoov pub rau sob lus hnub no. Yog ib lub noob tseb tawm lawm ces yuav tuaj kaus thiab yuav tawg paj txi txiv mus nthua thooj lub qab ntuj khwb. Txhua tus tau hnov lawm, lawv lub neej yuav hloov, vim lawv yuav txais cov noob no coj mus cog. Es lub noob zoo yuav mus hloov lub noob phem, es tus Tswv lawv lub neej qhov phem yuav dhau mus qhov zoo, thiab yuav muaj txoj kev vam meej xyiv fab ua lub neej kaj siab muaj yeej mus lawm yav tom ntej. Es ua tsaug rau koj Vajtswv, me yaus thiaj li thov muab sob lus ntawm no thiab txhua tus mloog ntawm no muab fij rau koj los hauv Yexus Khetos lub npe. Thov kom kuv Txiv koj tau koob meej mus li xwb, es koj cov ntshav los npog tag nrho txhua lo lus ntawm no thiab npog tag nrho txhua tus uas los tau los mloog cov lus no thiab pub kom cov ntshav npog tag nrho lawv lub plawv siab thiab txhua yam kom yog lawv li lawv teej lawv tug, leej twg yog tus txais tus ntawd yog tus tau koj txoj koob hmoov hnub no thiab tus ntawd yog tus lub neej hloov lawm yav tom ntej. Es kuv Txiv kuv ua koj tsaug thiaj li thov los hauv Yexus Khetos lub npe, Amees. Hnub no peb yuav rov qab los kawm puag ncig txog sob lus hais tias txhua lo lus koj hais muaj qab hau rau hauv koj lub neej zoo ib yam li lub noob. Ua tsaug rau peb Vajtswv Leej Txiv tus zoo kawg nkaus, vim lub noob zoo yog nyob rau ntawm peb tus Tswv uas yog Vajtswv. Es peb pib li ntawm no hais tias txhua lo lus koj hais yog lub noob rau koj lub neej, txhua kab lus uas koj tso tawm yog ib yam uas koj tso cai rau hauv koj lub neej. Vajtswv txoj lus tau hais tias kev ciaj thiab kev tuag nyob ntawm koj tus nplaig li lub hwj chim. Cov uas nyiam siv tus nplaig rau yam twg, nws yuav tau sawv yam ntawd. Nyob rau Paj Lug tshooj 18 nqe 21. Qhov ntawd txhais tau hais tias koj lub qhov ncauj tsis yog tsim los ua kev zoo nkauj rau koj, nws yog ib yam uas Vajtswv tsim tawm los rau kev cog lus thiab cog noob. Tej lus uas koj hais tas hais dua ntau zaus yuav ua rau koj tus ntsuj pib ua pa nyob ib puag ncig ntawm koj ntawd ntag. Qhov teeb meem tsis yog Vajtswv nyob ntsiag to tsis hnov koj tej lus taij lus thov, tiam sis qhov teeb meem yog vim koj tau tawm tsam Vajtswv cov lus los ntawm koj lub qhov ncauj. Koj pheej hais tias koj nkees, koj pluag, koj tsis muaj tus hlub, koj tsis muaj nuj nqis, koj tsis muaj peev xwm, koj tsis paub thiab koj tsis txawj tsis ntse, koj tsis muaj lub zog ua tau thiab ntau yam ntxiv. Tag nrho tej lus no yog tus yeeb ncuab tej noob hauv sab tsaus ntuj xwb. Ceeb tsheej tsis pom zoo nrog rau koj tus nplaig uas tsis lees paub txoj hauj lwm uas nws muab rau koj ua. Tus Vaj Plig Dawb Huv tsis tuaj yeem koom nrog koj cov lus uas tsis txaus siab rau koj tus kheej ntawd hlo li. Nws tsuas tsim yam uas koj cov lus ntawd lees paub txog seem zoo nkaus xwb. Koj yuav tsum pib cog ceeb tsheej tej noob uas yog hais lus ciaj sia, lus koob hmoov, lus txhawb zog, lus hlub, lus txaus siab, lus nplua nuj, lus muaj peev xwm li Vajtswv tsim koj los mus hais. Tsis zoo li tej xwm txheej uas muaj tshwm sim nyob ib puag ncig ntawm koj. Thaum Vajtswv hais tias cia li pom kev ces txawm cia li pom kev, Chiv Keeb tshooj 1 nqe 3, tiam sis txog rau ntawm koj ces koj tsis pom qhov ntawd lawm. Thaum Vajtswv hais tias koj yog lub taub hau tsis yog tus ko tw, nyob rau 2 Vaj Ntxiv tshooj 28 nqe 13, nws tsis tau hais txog koj tej xwm txheej, tiam sis nws hais txog koj lub peev xwm, vim tib tug nplaig uas tsim lub ntiaj teb no twb nyob rau hauv koj lawm. Yog koj twb yug dua tshiab ntawm Vaj Plig Dawb Huv lawm ces tus Vaj Plig ntawd ntag yog tus tsim txhua yam ntawm lub vuam saw ntawm no, lub ntiaj teb no. Qhov ntawd txhais tau hais tias koj lub suab koom nrog tib co roj ntsha ntawm Vajtswv tus Plig Dawb Huv uas tsim ib puas tsav yam muaj tshwm sim nyob. Yog koj tsis tau muaj tus Vaj Plig Dawb Huv yug rau hauv koj, ces koj mus nrhiav hnub no kom koj ntsib tus Vaj Plig Dawb Huv no yog lub hwj chim uas yuav tsav tau koj lub neej thiab yuav pab rau koj los lawm yav tom ntej kom koj lub neej ntsib tau qhov uas koj xav mus txog. Thaum koj hais tias kuv zoo mob lawm, ces lub ntuj ceeb tsheej pib kho tej roj ntsha kom rov los ua ke ntag. Thaum koj hais tias kuv txaus siab, ces cov tub txib pib kho lawv tej xwm txheej nyob ib puag ncig ntawm koj kom zoo phim koj. Xyaum tham nrog koj tus kheej zoo li ib tug neeg cev lus lossis ib tug prophet. Txhob nyob li koj yog ib tug neeg raug kaw hauv nkuaj lawm. Hais lus rau koj tus kheej tus ntsuj raws li Vajtswv hais rau koj. Tsis txhob tos lwm tus neeg los qhia koj hais. Tsis txhob tos ib leej tug twg los hais rau koj hais tias koj muaj nuj nqis. Tsis txhob tos ib pab neeg twg coob coob los koom ua ke nrog koj es koj mam li ua. Cia li pib lees ua kiag ntawm koj tus kheej hnub no. Tus ntsa loog nyob rau Yelikaus tsis yog nyob nyob yuav cia li vau, vim yog cov Yixalayees muaj tej cuab yeej zoo, muaj lub tswv yim zoo lossis txawj ntse thiab muaj peev xwm ua tau. Tiam sis lub ntsa loog Yelikaus vau vim yog los ntawm lawv lub suab tshaj tawm. Muaj ib lub suab uas co ntseeg nkaws mus rau tej huab cua hnov. Nws yog ib lub suab tshaj tawm uas qhib qhov rooj rau tus ntsa loog Yelikaus vau, thiab lub suab ntawd yuav tsum yog los ntawm neeg lub qhov ncauj hais. Koj pom lawm los hais tias koj cov lus qhia koj lub siab hais, koj lub siab cob qhia koj tus cwj pwm kom ua, koj tus cwj pwm qhia qhov chaw ntawd rau koj. Yog li ntawd koj tsis tsim nyog yuav hais tej lus uas tsuag plig thiab xoob yam tsis muaj zog. Txhua zaus koj hais tias kuv ua tsis tau, ces yog koj tab tom tsim lub pob tawb los kaw koj lub hom phiaj tom ntej. Txhua zaus koj hais tias kuv yuav ua, ces yog koj tab tom qhib lub qhov rooj rau lub hom phiaj tom ntej kom tiav ntag. Yog li ntawd, siv sij hawm li 21 hnub tom ntej no, cia peb los mus xyaum cais tej ncauj lus uas yog cov noob phem thiab los mus pib tsim tej lus ciaj sia rau peb lub neej. Koj yeej yuav pom qhov txawv tshwm tuaj yog hais tias koj xav hloov koj lub neej qub mus rau lub neej tshiab. Cia li pib tham nrog koj tus kheej ib yam li ib tug neeg uas raug tsa los ntawm tus Tswv lawm. Thaum koj sawv tshaj tawm tias nov yog hnub uas tus Tswv tau tsim, kuv yuav zoo siab thiab yuav nyob lom zem ntws rau hnub no. Tsis txhob tos kom muaj yam tshwm sim rau koj pom lawm koj mam li hais, tiam sis cia li tshaj tawm xyiv fab hlo mus. Cia li txib koj cov lus mus ua num kiag. Tsis txhob tos kom muaj kev thaj yeeb koj mam li ua. Cia li hais lus kiag rov rau koj tus kheej. Tsis txhob tos kom muaj kev ntseeg tso koj mam ua. Yog koj xav hloov qhov koj pom, koj yuav tsum tau hloov qhov koj hais. Yog vim li cas koj pheej ua lub neej ncig mus ncig los rau qhov qub xwb? Twb vim yog koj cov lus hais tag hais dua rau qhov tsis ntseeg. Koj thov Vajtswv rau tej txuj ci tseem ceeb, tab sis koj pheej swb tas li xwb. Ib yam li koj pe hawm Vajtswv hnub so, tab sis koj twb pib txhawj txog hnub ib lawm. Ob tug nplaig ntawm koj ntawd tua tau Vajtswv txoj kev vam meej ntawm koj tuag mus ntag. Tham nrog koj tus kheej zoo ib yam li Vajtswv tham nrog koj. Vajtswv yeej tsis hais tias koj ua tsis tau, nws hais tias koj muaj peev xwm ua tau txhua yam los ntawm Khetos tus uas txhawb nqa koj. Filipis 4:13. Nws yeej tsis hais tias koj ua tsis tiav lawm, nws hais tias kuv mam li ua kom tiav cov dej num zoo uas kuv tau pib rau hauv koj. Filipis 1:6. Nws tsis tau hais tias kom koj ua ib leeg xwb, tiam sis Vajtswv hais tias kuv yeej tsis ncaim los yog yuav tso koj tseg ib zaug li. 2 Vaj ntxwv 31:8. Koj pheej mloog yeeb ncuab lub suab cuav, koj pheej cia yeeb ncuab tswj koj lub neej los ntawm koj lub qhov ncauj kheej. Yeeb ncuab tsis tas yuav rhuav tshem koj, nws tsuas hais kom koj rov qab rhuav tshem koj tus kheej los ntawm koj tej ncauj lus xwb. Twb yog vim li ntawd koj nthwv rog uas loj tshaj plaws ces tsis yog yeeb ncuab, tiam sis yog koj cov ncauj lus ntag. Koj tuaj yeem hais lus rau koj tus kheej kom koj muaj yeej lossis kom koj swb. Tsis yog yuav thov kom Vajtswv hloov koj xwb, tiam sis yog kom koj hais tawm cov lus los hloov koj lub neej li no tias, kuv raug xaiv, kuv muaj zog, kuv yog lub teeb ci rau qhov tsaus ntuj, kuv loj tshaj tus neeg muaj yeej, kev kaj siab nyob nrog nraim kuv, kuv muaj yeej, haleluyas, thiab kuv nplua nuj vim kuv Txiv yog tus nplua nuj, kuv lub zog loj zog nchav vim Vaj Plig tus nyob hauv kuv, kuv lub cev noj qab haus huv txhua hnub, lossis ua tsaug rau tus Tswv hais tias koj txoj lus twb kho kuv zoo lawm. Hais tej lus zoo tas zog kom txog rau thaum uas koj tus ntsuj ntseeg cov lus ntawd, ces tus Vaj Plig Dawb Huv nyob rau hauv koj yuav ua pa nrog rau cov lus ciaj sia ntawd thiab cov kev zoo ntawd yuav pib tshwm zuj zus tuaj rau hauv koj lub neej. Ncauj lus yog tib neeg tej cuab yeej, koj tsis pom lawv tiam sis lawv txiav tau tej huab cua sab plig. Koj lub suab yuav tsav lub zog ntawm koj txoj kev ntseeg kom loj. Vim li ntawd cov ntseeg uas nyob ntsiag to lub neej thiaj li pheej swb rau yeeb ncuab feem ntau. Thaum koj hais koj cov lus nrog rau kev txiav txim siab, koj cov lus yuav dhau los ua cov lus txib nyob rau hauv sab plig uas qhov muag tsis pom. Cov tim tswv yuav pib ua num thaum lawv hnov koj cov lus uas muaj kev ntseeg hais tawm ntawm koj lub qhov ncauj los, tsis yog hais los ntawm txoj kev ntshai. Ntuj Ceeb Tsheej yuav mloog koj tej lus uas hais tawv qhawv nrog txoj cai tawm los, tsis yog cov lus thov khawv xwb. Tsis txhob niaj hnub quaj saib ntsoov rau tej hauv roob uas thaiv koj kev, cia li pib hais lus rau tej hauv roob ntawd txog koj tus Vajtswv. Ntawd yog txoj kev Yexus qhia kom peb ua neej, tsis yog kom peb mus nrog teeb meem sib hais sib do seb leej twg yog tus yeej leej twg yog tus swb, tiam sis cia li hais lus nrog txoj cai kom teeb meem ua raws li koj hais ntag, kom koj paub hais tias thaum koj hais lus nrog koj tus kheej, nws tsis yog koj vwm, tiam sis yog kev txhim kho hauv koj sab plig kom tiav. Vaj ntxwv Daviv hais rau nws tus ntsuj hais tias, kuv tus ntsuj plig, ua cas koj qaug zog tag li no? Ua cas koj ntxhov siab tag rau kuv lub cev os? Cia li muaj siab vam rau Vajtswv, rau qhov kuv yuav qhuas nws dua. Nws yog tus uas pab kuv. Ntawv Nkauj tshooj 42 nqe 5. Qhov no tsis yog Daviv vwm, tiam sis yog nws tab tom kho nws tej kev nyuaj siab kom los rau qhov tseeb. Qee zaus koj tsis tas mus cuag kws kho mob, tiam sis koj xav tau cov lus khawv kos tom hauv ntej ntag. Koj yuav tsum qhib koj lub qhov ncauj thiab ceeb toom rau koj tus ntsuj kom paub hais tias nws yog leej twg thiab koj ne ho yog leej twg thiab Vajtswv ne ho hais li cas txog koj. Yog koj tsis hais lus rau koj tus kheej, ces tus yeeb ncuab txoj kev ntshai yuav los hais lus rau koj ntag. Yog koj tsis tham nrog koj tus ntsuj plig, ces koj tej teeb meem yuav los hais lus dag rau koj lub plawv ntag. Cov laj thawj uas koj nkees thiab koj tsaus muag tsis yog vim koj lub neej nyuaj, tiam sis vim yog koj lub siab mloog ntau lub suab cuav heev. Koj xyaum coj txoj kev swb ntau tshaj li koj xyaum coj txoj kev muaj yeej rau koj lub neej tom ntej. Hloov koj cov lus txhawj xeeb los rau Vajtswv cov lus uas ua hauj lwm ciaj sia hnub no. Hloov koj cov ncauj lus uas tsis pom qab yuav ua lawm tom ntej los rau tus Tswv cov lus tias: Kuv yuav coj thiab kuv yuav qhia koj txoj kev uas tsim nyog koj taug. Kuv yuav ntsia ntsoov koj taw kev qhia koj. Ntawv Nkauj tshooj 32 nqe 8. Hloov cov lus hais tias koj ua tsis tau dab tsi los rau cov lus tias koj ua tau txhua yam los hauv Yexus uas tus txhawb koj lub zog. Filipis tshooj 4 nqe 13. Koj yuav tsis pom tej uas nyob ib puag ncig ntawm koj hloov tam sim ntawd, tiam sis sab plig twb hloov lawm. Thaum sab plig hloov lawm, ces koj yuav pom hwj chim raws qab. Tej txuj ci peem hwj yuav pib tshwm thaum koj cov lus tshaj tawm nrog rau txoj kev ntseeg. Lub ntiaj teb no yuav nyob qhwv puag ncig nrog Vajtswv txoj lus ciaj sia. Hais tej lus ciaj sia muaj zog zis rau koj tsev neeg, Vajtswv lub luag num rau koj lub vaj lub tsev, rau koj lub cev ntaj sib ntsug kom noj qab haus huv, rau koj tej kev npau suav, rau koj tej txwj nkawm, koj kev noj kev haus. Hais rau koj lub neej yav dhau los hais tias nws tsis muaj cai rov qab los tswj koj lub neej tom ntej ntxiv lawm. Hais rau koj tej kev txhawj xeeb, kev ntshai hais tias lawv raug kaw thiab raug tshem tawm hauv koj lub neej mus du lug lawm. Hais rau koj lub neej tom ntej hais tias koj tab tom los rau txhua yam uas Vajtswv cog lus tseg rau koj lawm kom tiav. Tam sim no cia li sawm lawv los ua koj tug kiag. Hais lus kom Vajtswv txoj koob hmoov los rau koj lub neej. Tswj koj lub qhov ncauj, txhob hais ib lo lus twg uas zoo li tej lus swb. Sawv tsees los tshaj tawm tej lus uas muaj kev ntseeg, mus kev nrog tus cwj pwm ciaj sia kais, thiab mus pw nrog txoj kev muaj yeej kev thaj yeeb rau koj lub neej txhua hnub txhua hmo lawm yav tom ntej. Tswj koj lub qhov ncauj kom dhau los ua koj lub tuam txhab rau tej txuj ci peem hwj hauv koj lub neej. Koj yim hais tej lus ciaj sia ntau npaum twg, koj lub neej yim pib txoj kev zoo ntau puag ncig ntawm koj npaum li ntawd. No yog cov kev cai hauv sab plig. Vajtswv tus kheej los kuj siv tib cov kev cai no thiab. Vajtswv txoj lus hais tias, kuv tej lus uas tawm hauv kuv lub qhov ncauj mus kuj zoo ib yam li ntawd. Tej lus ntawd yuav tsis rov qab los do cuas rau kuv, tiam sis yuav ua tej num uas kuv hom tseg lawv kom tiav, thiab ua rau tej uas kuv tau txib mus ua ntawd hlob tuaj. Yaxayas tshooj 55 nqe 11. Qhov no txhais tau hais tias cov lus hais nrog kev ntseeg nws yuav nqa tej txiaj ntsig uas ua tiav rov qab los rau koj. Qhov teeb meem ntawm cov ntseeg feem coob yog qhov uas lawv nres ntawm txoj kev tsis ntseeg. Koj yuav hais tsis tau rau koj tej mob hais tias cia li zoo, tab sis dhau ntawd ces koj twb hais tias xyov cas tsis hnov zoo li. Koj thov koob hmoov tas ces koj twb ho rov yws hais tias xyov nws puas yuav muaj tseeb los. Koj cov lus yuav tsum koom nrog koj txoj kev ntseeg, txawm yog hais tias koj yuav tsis pom qhov tiav tam sim ntawd los xij. Tib neeg tu nplaig me me xwb, tiam sis nws muaj peev xwm tig tau lub nkoj uas loj loj kom txav. Yog koj xav hloov koj lub neej, koj yuav tsum pib hloov koj tej ncauj lus ntawm koj tus nplaig, tab sis tham rau koj tus kheej mus kom txog rau thaum koj tej teeb meem ntsiag, txog rau thaum koj tej mob nkeeg ploj, txog rau thaum koj lub plawv txais hluav taws, txog rau thaum koj tej kev txhawj xeeb kev ntshai swb koj, txog rau thaum koj txoj kev xav qhau taub hau rau koj, thiab tej huab cua ib puag ncig ntawm koj lees paub koj thiab ceeb tsheej txais yuav koj tej lus ntawd. Tej lus uas koj tshaj tawm ntsiag to yuav qhia lub hwj chim tab meeg rau sawv daws hnov. Ua ntej koj yuav rhais kauj ruam mus rau thawj qeb, ua ntej koj yuav tiv taus tej kev ceeb laj, ua ntej koj yuav ntsib kev muaj yeej los yog kev swb, koj cov lus uas tshaj tawm nraim nkoos twb xub raug xaiv ua ntej lawm. Neeg lub neej tsis yog pib tab meeg rau sawv daws. daws pom, tiam sis nws xub xub pib hauv qhov chaw nraim nkoos ua ntej. Lub hom phiaj ntawm kev ua neej tsis yog yug los nrog lub suab nrov nrov, tiam sis yog yug los nrog lub suab hais lus ntxhi ua ntej. Thaum koj sawv ntxov los thiab hais lus nrog koj tus kheej, qhov ntawd yuav dhau los ua ib lub zog loj mus ib txhis rau koj. Koj lub qhov ncauj yog ib lub tuam txhab rau koj lub neej ntag. Yam koj hais rau koj tus kheej ces yog qhia hais tias koj yuav dhau mus ua tus ntawd ntag. Qhov teeb meem ces yog cov ntseeg pheej xub hais tej lus swb rau lawv lub neej ua ntej ntawm txhua txhua hnub. Koj yeej yuav tsis tau txais kev muaj yeej yog hais tias koj tshaj tawm tej lus swb nkaus xwb. Koj yeej yuav tsis tau lub teeb ci thaum koj pheej hais tej lus tsaus ntuj xwb. Txoj cai ntawm daim di ncauj dhau los ua txoj cai lij choj tswj koj lub neej. Tej lus uas koj hais nraim nkoos tsis muaj neeg hnov yuav dhau los ua koj tus kheej rau sawv daws pom tab meeg. Cov ntseeg coob coob xav tau Vajtswv lub hwj chim tab meeg sawv daws, tab sis lawv tsis kam cob qhia lawv tus kheej tej ncauj lus ua ntej. Lawv xav tau hwj chim tab sis lawv tsis kam ua lub neej dawb huv. Lawv xav kom Vajtswv tsa lawv ua dej num nrog hwj chim, tab sis lawv tsis kam ua lub neej raws li tus qauv kev ncaj ncees. Lawv xav tau tej nqi zog uas tus Tswv cog lus tseg, tab sis lawv tsis muaj kev sib raug zoo nrog Vajtswv. Ntuj Ceeb Tsheej muab nqi zog raws li koj tej lus tshaj tawm ua ntej tej txuj ci yuav tshwm tuaj. Koj lub qhov ncauj uas koj siv hais lus nraim nkoos yog tib lub qhov ncauj uas Vajtswv siv ua tej txuj ci peem fwj ntag. Twb vim yog li ntawd Vajtswv thiaj li saib koj tej ncauj lus uas koj hais nraim nkoos ua ntej nws yuav tsa koj rau qhov chaw siab tab meeg sawv daws. Feem coob ntawm txhua tus tub txib rau Vajtswv tau txais lub hwj chim siab vim yog lawv tej ncauj lus hais raws li qhov tseeb ntawm Vajtswv pom zoo. Ib yam li ntawd Daviv thaum nyob rau tom tiaj nrag, nws tsis tham nrog cov niag ntxhais lossis cov niag tib neeg loj loj siab siab, tab sis nws hu nkauj qhuas Vajtswv rau lub caij ntawd. Ua ntej Daviv ntsib Nkaulaiyas, nws twb tham kev muaj yeej rau nws tus ntsuj lawm. Thaum sawv daws pom cov niag neeg loj loj lossis cov ntxhais tshwm tuaj, ces Daviv pom lub zoo sij hawm ntag, vim nws twb xub cob qhia nws lub qhov ncauj rau kev muaj yeej lawm. Nws hais lus ntxhi rau nws tus kheej hais tias, tus Tswv yog kuv tus Tswv yug yaj, kuv tsis xav tau lwm tus ntxiv. Nws tau hais hauv zais nkoos hais tias, los ntawm kuv tus Vajtswv, kuv tuaj yeem khiav hla ib pab tub rog thiab dhia hla ib phab ntsa loog. Daviv cov lus ruaj khov tsis tshee na, nws txoj kev muaj yeej yog los ntawm qhov uas nws tshaj tawm nws tej lus ntsiag to ua ntej uas nws yuav mus ua nws tes num tiav. Koj tus nplaig tsis yog tsim rau kev sib tham xwb, tiam sis yog rau kev tsim yam ub yam no rau koj lub neej ntag. Ceeb tsheej yuav txav thaum koj lub qhov ncauj pib txav, thiab cov tim tswv tos rawv yuav ua num rau koj ntag. Tej huab cua los kuj mloog tos rawv txoj kev ntseeg ntawm koj. Muaj coob tus ntseeg ua phem rau lawv tus kheej tej ncauj lus lub hwj chim vim lawv siv lawv lub suab los mus rhuav tshem tej uas lawv thov Vajtswv tsim rau lawv ntawd. Koj tsis tuaj yeem thov kev kho mob thaum koj hais rau koj tus kheej tias, kuv yuav tsis zoo. Koj tsis tuaj yeem thov kev pom zoo thaum koj tseem hais tias, cov neeg zoo li kuv ua tsis tiav dab tsi. Koj tsis tuaj yeem thov kev qhib qhov rooj thaum koj foom phem rau txhua yam koj tau ua los. Koj yuav tsum ua thiab koj yuav tsum tsim tej lus zoo mus tsis tu ncua thiab hais kom txog rau thaum cov lus ntawm koj ntiag tug dhau los mus ua qhov chaw pe hawm Vajtswv, tsis yog dhau los mus ua lub roob toj ntxas. Koj cov lus muaj nqis heev, lawv yog qhov dawb huv. Txhua zaus koj qhib koj lub qhov ncauj hais lus yuav muaj ib yam dab tsi sab plig tshwm sim tuaj. Cov lus ntawd yuav nrov deb tshaj li lub suab vim lawv nkag raws li tej huab cua. Thaum koj hais tias kuv muaj zog, ces koj lub cev pib teb. Thaum koj hais tias kuv nyiam, ces ntawm koj ib puag ncig pib ua kom zoo. Thaum koj hais tias Vajtswv nrog kuv nyob, ces koj tej kev ntshai pib puas tsuaj. Tiam sis thaum koj hais tias kuv ua tsis tau, ces cov tim tswv rov qab nthuav lawv tej phab tis thiab tos kev tso cai kom koj rov qab hais dua. Nej ib txhia tsis yog raug dab Ntxwg Nyoog rhuav tshem nej lub neej thiab tes dej num, tiam sis nej raug rhuav tshem los ntawm nej tus kheej tej ncauj lus tshaj tawm. Koj tau rhuav tshem koj txoj hmoo nrog rau koj cov lus tshaj tawm txhua hnub. Koj quaj thov Vajtswv kom hloov koj, tiam sis koj rhuav tshem koj tus kheej tej lus thov nrog tib tus nplaig uas koj siv los mus thov. Koj hais tias, tus Tswv, foom koob hmoov rau kuv, thiab tam sim ntawd koj hais tias tsis muaj ib yam twg ua tiav rau koj li. Koj hais tias Vajtswv yuav ua txoj hau kev rau koj, dhau ntawd xwb koj txawm siv hais rau koj tej phooj ywg hais tias xyov puas yuav muaj tshwm sim tiav tau li ntawd. Qhov ntawd tsis yog kev ntseeg, tiam sis qhov ntawd yog kev tsis meej pem, thiab ntuj ceeb tsheej tsis ua hauj lwm rau txoj kev uas tsis meej pem ntawd. Vajtswv txoj lus hais tias nws pheej ua ob lub siab tsis ruaj rau hauv nws txhua txoj hau kev. Yakaunpaus 1:8. Qhov kev tsis ruaj khov ntawd yog pib hauv kev hais lus tuaj. Yam uas koj tsim hauv sab plig yog yam uas koj tau txais ntawm sab nqaij tawv ntag. Yog koj cov ncauj lus puv nkaus li kev txhawj xeeb, kev ntshai, ces koj lub neej kuj yuav pom tej ntawd tshwm sim los rau sab nqaij tawv. Yog koj cov lus puv nkaus li kev ntseeg, ces koj lub neej kuj yuav zoo raws li ntawd thiab. Twb yog vim li ntawd, kev tswj koj lub qhov ncauj muaj nqis tshaj li lub pov haum. Thaum Yexus raug kev sim siab nyob rau tom moj sab qhua, nws twb tsis muaj leej twg yuav txhawb nws lub zog, yeej tsis muaj cov thwj tim nyob rau qhov twg yuav los hais lus txhawb nws lub zog. Txhua zaus uas Ntxwg Nyoog hais lus rau nws, nws tsuas teb hais tias, twb muaj lus sau cia lawm. Mathais 4:4. Qhov no Yexus qhia rau peb hais tias lub hwj chim ntawm lo lus yuav tsum txav tawm mus tsis yog nyob twj ywm, yuav tsum tshaj tawm tej ncauj lus, vim koj lub qhov ncauj yog koj cov cuab yeej. Thaum yeeb ncuab hais lus ntxhi los dag koj, koj yuav tsum teb qhov tseeb rov qab rau yeeb ncuab. Thaum yeeb ncuab hais rau koj hais tias koj ua tsis tau, koj yuav tsum tau teb tib yam nkaus hais tias kuv ua tau txhua yam los hauv Yexus Khetos. Thaum kev ntshai hais rau koj hais tias koj ces tag li ko xwb, koj yuav tsum tau teb hais tias tus uas pib tes dej num nyob rau hauv kuv yeej yuav ua kom tiav. Yog koj cov lus hais ntsiag to ntawd tsis muaj zog, ces koj txoj kev ntseeg tab meeg sawv daws kuj yuav pob pes zuav thiab. Twb yog li, koj thiaj li yuav tsum cob qhia koj lub qhov ncauj hais lus nrog txoj cai. Ua ntej Vajtswv yuav siv koj rau ib lub luag num twg, nws yuav sim koj tej ncauj lus hais. Tus uas nyiam txoj sia thiab pom hnub zoo yuav ceev nws tus nplaig los ntawm kev hais lus phem thiab nws daim di ncauj los ntawm kev hais lus dag. Qhov no txhais tau hais tias koj lub neej zoo yuav tsum txuas nrog koj lub qhov ncauj li kev dawb huv. Koj tsis tuaj yeem hais tej lus uas yog tshuaj lom thiab cia siab rau lub ceeb tsheej. Koj tsis tuaj yeem foom tsis zoo rau koj tus kheej thiab tos txais koob hmoov tab meeg sawv daws. Txhua qhov kev tsis txaus siab uas koj hais yuav ua ib tug laj kab thaiv koj ntag. Cov Yixalayees taug kev mus rau tom ntej tsis yog vim lawv taug txoj kev deb, tab sis vim yog lawv cov lus hais tsis yog. Vajtswv coj lawv tawm hauv Iziv teb chaws mus ib hmos xwb, tiam sis lawv tshem tsis tau Iziv tawm hauv lawv lub neej mus txog 40 xyoo. Lawv pheej hais tias peb nyob hauv teb chaws Iziv zoo dua. Lawv txawm hais tias peb yuav tuag tag ntawm no lauj. Koj pom los hais tias Vajtswv mloog koj txoj kev ntseeg thiab nws kuj mloog koj txoj kev ntshai. Koj lub qhov ncauj yog tus pas uas ntsuas qhov kub ntsuas qhov txias ntawm koj txoj hmoo ntag. Thaum koj cov lus muaj puv nkaus li kev ntshai, ces koj tej huab cua yuav txias zias tuaj. Thaum koj cov lus muaj puv nkaus li kev ntseeg, ces Vajtswv lub hwj chim yuav pib kub dua rov tuaj. Koj yuav tsum hais rau koj tus ntsuj txog rau thaum nws cim tau tej lus koj hais ntawd. Tsis muaj leej twg yuav txhawb Daviv zog, peb twb paub li ntawd lawm. Vajtswv txoj lus thiaj qhia hais tias Daviv txhawb nws tus kheej lub zog los hauv tus Tswv. Qhov ntawd txhais tau hais tias nws pib qhib nws lub qhov ncauj thiab pib hais txoj sia rau nws lub siab. Nws hais tias, kuv tus ntsuj es, cia li qhuas Vajtswv, kuv lub siab lub ntsws es, cia li qhuas nws lub npe uas dawb huv. Ntawv Nkauj 103:1. Nws txib kom nws tus ntsuj foom koob hmoov rau Vajtswv txawm yog hais tias nws qhov xwm txheej yuav zoo li cas los xij. Qhov ntawd yog yam zais nkoos cia. Koj lub qhov ncauj hais kom koj lub siab xav, koj cov lus txiav txim siab rau koj lub zog. Nej qee tus xav hais tias nej xav tau kev daws tso, tiam sis qhov tiag tiag yog nej xav tau kev qhuab qhia. Koj yuav tsum qhuab qhia koj lub qhov ncauj. Koj tsis tas yuav kom muaj lwm tus uas cev Vajtswv txoj lus tsa tes rau koj. Koj yuav tsum xub hais cov lus ciaj sia ntawd rau koj tus kheej thiab pib tham nrog rau koj tus kheej los ntawm txoj cai uas koj muaj. Koj qhov kev lees paub tsis tu ncua yog koj qhov kev xav ntawm sab ntsuj plig. Yam koj ntiab tawm ntawm koj yog dab tsi? Nws yog kev mob nkeeg, kev txom nyem, kev tu ncua, kev txhawj xeeb, kev txwj nkawm thiab ntau yam ntxiv. Koj cov lus yog phau ntawv uas sau koj lub neej rau hauv ntag. Cia li pib tshaj tawm Vajtswv cov lus cog tseg rau koj lub neej, tsis tu ncua thiab tsis txhob tig rov qab mus mloog txog koj tej kev txhawj xeeb yav dhau los. Yog hais tias koj muab Vajtswv txoj lus ntim puv nkaus rau hauv koj lub siab, ces txoj lus ntawd yuav tawm hauv koj rov qab los pab koj. Tiam sis yog koj ntim kev txhawj xeeb kev ntshai rau hauv koj lub siab puv nkaus, ces kev ntshai nrog kev teeb meem kuj yuav tshwm los mus tawm tsam koj tib yam nkaus. Yog li ntawd, txoj kev loj hlob ntawm koj sab ntsuj sab plig tsis yog los ntawm koj qhov uas koj qw nrov nrov nyob rau hauv pawg ntseeg, tiam sis yog los ntawm qhov uas koj hais lus ntxhi rau koj tus ntsuj thaum koj nyob ib leeg ntsiag to. Txhua tus muaj feem qhuas Vajtswv nrov nrov, tiam sis tsawg kawg nkaus thiaj li hais tau tej lus khawv kom tom hauv ntej hauv qhov chaw tsaus ntuj. Vajtswv muab txoj cai thiab muab hwj chim rau tus neeg uas tswj tau nws tus nplaig. Ua ntej nws muab rau Adas kav, Vajtswv hais lus rau Adas Adas thawj txoj hauj lwm yog los tsim tej npe rau txhua yam uas Vajtswv tsim tshwm los rau kom paub txog lawv tus kheej. Vim li ntawd dab Ntxwg Nyoog thiaj li los tawm tsam Evas nrog tej ncauj lus. Nws tsis siv ib yam cuab yeej twg los mus tawm tsam Evas, tiam sis nws tsuas siv cov lus ntxhi los hais xwb, vim kev ua rog yog los nres kev sib tham ntag. Niaj hnub nim no Ntxwg Nyoog tseem siv tib tug qauv los ntxias dag cov ntseeg. Nws sim ua kom koj tsis ntseeg tej uas Vajtswv qhia tseg thiab muab tej lus ntawd ntxeev tig mus rau lwm yam kom koj hais thiab kom koj nkag siab rau qhov yuam kev. Twb yog li ntawd koj yuav tsum tau ua tus cev lus rau koj tus kheej thiab hais tej lus uas Vajtswv cog tseg lawm rov qab rau koj tus ntsuj mloog. Txawm yog hais tias koj tsis pom dab tsi tshwm sim los xij, cia li hais thiab ntseeg nkaus xwb, koj yeej yuav tau txais. Cia li hais tej lus ciaj sia no rau koj tus kheej hais tias, kuv raug xaiv los ntawm Vajtswv, thiab hais tias kuv tej mob twb zoo lawm, lossis kuv raug pleev roj lawm, thiab hais tias kuv tau txais koob hmoov txaus nkaus. Hais kom txog rau thaum tej kev ntshai tsis muaj chaw seem los nrog koj sib cav ntxiv. Lub hwj chim uas koj nqa tawm rau tib neeg pom sab nqaij tawv yog daim iav ntawm koj tus kheej tej kev ua ntsiag to tsis tu ncua ntag. Koj tsis tuaj yeem nyob tau nrog tej kev ntseeg cuav ntev ntev vim hais tias koj tej lus yuav muab koj rhuav tawm rau lwm tus pom. Thaum kev nyuaj siab los koj cov lus tseeb yuav tshwm los. Yog vim li cas koj ho yuav tsum cob qhia koj tus nplaig ua ntej cua daj cua dub yuav los txog? Rau qhov tias tub rog tsis lam yuav cia li sawv tsees mus sib tua hauv tshav rog, tiam sis nkawd yuav tsum kawm nyob rau hauv qhov chaw nraim nkoos ua ntej tsov rog yuav pib. Yog koj muab Vajtswv tej lus cuab yeej ntim rau hauv koj txaus nkaus, ces thaum kev sim siab los tej cuab yeej ntawd yuav tawm tsam yeeb ncuab rau koj. Yog hais tias koj muab koj ntiag tug lub sij hawm nrog Vajtswv txoj lus, thaum muaj kev sim siab los cov lus ntawd yuav tawm tsam rau koj. Koj yuav tsum kawm hais lus ua ntej koj xav, vim hais tias kev xav yog qhov lawv qab. Cia li tshaj tawm tias kuv muaj zog, txawm yog twb tsis muaj zog los xij. Hais ntxiv tias kuv nyob kaj siab lug, txawm yog koj lub siab tshee hnyo los xij. Hais tias Vajtswv twb ua hauj lwm rau kuv lawm, txawm yog koj tsis tau pom dab tsi tshwm sim los xij. Vim kev ntseeg hais lus ua ntej kev pom raws qab. Qhov xwm txheej loj tshaj plaws tsis yog koj tsis tau txais tej lus teb rau koj tej kev thov Vajtswv, tiam sis yog qhov uas koj tsis hais tej lus tseeb tawm los. Cov ntseeg feem coob raug kev nyuaj siab ntsiag to vim lawv tsis kam qhib lawv lub qhov ncauj tshaj tawm tej lus uas lawv xav tau rau hauv lawv lub neej. Lawv twb yeej los ris Vajtswv tej lus cog tseg lawm, tiam sis lawv tsis muab tshaj tawm. Lawv twb tuav Vajtswv lub hwj chim lawm, tiam sis lawv tsis kam hais kom ua num. Lawv ntseeg hais tias muaj Vajtswv tab sis lawv tsis hais lus li Vajtswv yog tus tseeb tiag. Ntuj Ceeb Tsheej tsuas teb rau thaum hnov lub suab tseeb xwb. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li hais kom Ixakhees hais lus tshaj tawm rau cov pob txha qhuav. Nws tsis tau hais kom Ixakhees xav, tiam sis nws hais kom Ixakhees hais lus tawm. Cov pob txha tsis txav mus txog rau thaum Ixakhees qhib nws lub qhov ncauj txib cov pob txha ntawd, ces txoj sia txawm cia li pib nkag mus rau hauv cov pob txha thaum lub suab raug tso tawm mus. Ib yam li ntawd, koj lub neej yuav tsis hloov mus txog rau thaum koj lub qhov ncauj pib hloov. Tsis txhob hais tej koj xav, tiam sis hais tej uas twb tau muab sau tseg lawm rau lub caij thaum kawg. Cov lus koj hais ntawm koj ntiag tug yog koj DNA lossis yog koj cov roj ntsha sab ntsuj plig. Lawv tsim koj tus kheej, yog hais tias koj pheej hu koj tus kheej tias koj pluag, ces koj lub neej yuav kho kom haum koj cov lus koj hais ntawd kom pluag ntag. Yog hais tias koj hu koj tus kheej tau koob hmoov, ces koj tus ntsuj yuav sawv los ua raws li tus qauv koj hais ntawd qab ntag. Cia koj lub qhov ncauj ua ib daim iav ntawm kev ntseeg siab los saum Ceeb Tsheej los rau koj. Vajtswv twb muab hwj chim rau koj hloov koj lub neej hauv ntiaj teb no, thiab lub hwj chim ntawd yog koj lub suab hais lus. Yog koj tsis qhib ces yuav tsis muaj dab tsi txav mus txog rau thaum koj hais lus tawm. Vim li ntawd, thaum Vajtswv hais tias cia li kaj ces txawm kaj. Qhov kaj tshwm los tsis yog vim Vajtswv xav, tiam sis yog vim Vajtswv hais lus tshwm los. Koj muaj tib tug nplaig ntawd ntag. Koj tus nplaig ntawd yog koj txhais tes, koj cov lus tso tawm yog koj txoj kev ntseeg. Yog li ntawd, hnub no txuag koj tej ncauj lus kom dawb huv thiab xyaum tshaj tawm kom muaj zog li no tias, kuv mus kev hauv lub hom phiaj hais tias Vajtswv txoj kev txaus siab nyob ib puag ncig kuv, lossis hais tias tsis muaj ib yam cuab yeej twg yuav tawm tsam yeej kuv. Txhua tus nplaig uas sawv tawm tsam kuv raug rhuav tshem. Nov yog Vajtswv cov tub txib li qub txeeg qub teg thiab kev ncaj ncees yog tus Tswv li. Yaxayas tshooj 54 nqe 17. Vim tus nyob rau hauv kuv loj tshaj tus uas kav lub ntiaj teb no. 1 Yauhas tshooj 4 nqe 4. Koj lub qhov ncauj tuaj yeem rhuav tshem yam phem uas koj lub siab ua tsis tau. Thaum koj lub siab qhia rau koj hais tias koj ua tsis tau, koj lub ncauj tso cai rau ntuj ceeb tsheej los ua pov thawj hais tias koj lub suab yuam kev lawm. Vim li ntawd Vajtswv thiaj li muab lub qhov ncauj rau koj hais. Cov Yixalayees tsis hla dej hiav txwv liab los ntawm kev saib xyuas qhov tob, tiam sis yog los ntawm Mauxes tsa nws lub suab hais thiab tsa nws tus pas nrig, ces dej hiav txwv thiaj li ua raws li nws hais. Tsis yog Yexus xav xwb, Laxalus txawm yuav cia li tawm hauv lub qhov ntxa los, tiam sis Yexus qw hu nws lub suab thiab nws lub npe hais tias, Laxalus, tawm los! Ces kev tuag yuav tsum mloog thiab ua raws li lub suab uas Yexus tau hu ntawd. Koj kuj muaj tib tug nplaig ntawd thiab, tab sis koj nyob twj ywm tsis hais, koj thiaj li tsis tau yam uas koj xav tau rau hauv koj lub neej. Thaum Vajtswv tsim koj, nws tshuab pa rau hauv koj uas yog txoj sia. Cov pa ntawd dhau los ua cov lus. Koj raug tsim los hais lus. Yog koj nyob ntsiag to tsis txib koj cov lus mus ua dej nuv, ces koj txoj cai yuav tsuag mus. Vim li ntawd yeeb ncuab nyiam kom cov ntseeg tsis mloog lus. Yog nws kaw tau koj lub qhov ncauj, nws tuaj yeem tswj tau koj lub neej yav tom ntej thoob plaws. Tab sis thaum koj pib thib koj lub qhov ncauj kom nrog Vajtswv ua ke, ces yam uas tsis muaj leej twg ua tau yuav pib tshwm zuj zus tuaj kom tiav. Dab ntshai koj lub suab tshaj li koj lub tswv yim. Dab tsis quav ntsej hais tias koj yuav paub Vajtswv txoj lus npaum li cas, nws tsuas ntshai tshee hnyo thaum koj pib tshaj tawm tus Tswv cov lus tseeb xwb. Koj tuaj yeem kawm thiab paub Vajtswv txoj lus thiab nyob twj ywm, tiam sis thaum koj pib hais cov lus ntawd nrog rau kev ntseeg, nws yuav dhau los zoo li tej lus koj tshaj tawm ntag. Kev paub hauv koj lub siab yog kev txawj ntse, tiam sis kev paub hauv koj lub qhov ncauj yog qhov tshwm sim los. Yexus tsis hais kom nco txog lub roob, tiam sis nws hais rau lub hauv roob kom txav mus rau cov ntseeg uas muaj siab tawv, tsis yog cov ntseeg uas nyob ntsiag to. Thaum koj lub qhov ncauj thiab koj lub siab tsis pom zoo ua ke, ces koj lub neej yuav nyob li qub tsis hloov. Koj tshaj tawm koj txoj kev vam meej, tab sis koj lub siab xav txog qhov tsis muaj. Koj thov kom koj tej mob zoo, tab sis koj nroo tas zog txog koj tej kev mob tsis zoo. Cia koj tus nplaig ua thawj, tsis yog tus ua qab. Koj lub qhov ncauj yuav tsum hais qhov koj lub siab tseem tsis tau nkag siab. Hais tej lus uas ceeb tsheej pom zoo xwb, txawm yog hais tias ntiaj teb tsis pom zoo los xij. Vim lub siab raug khi rau tej laj thawj ntawd, lub qhov ncauj ris tej kev tshwm sim, thiab kev tshwm sim ib txwm nyob siab dua li tej laj thawj uas koj muaj. Thaum Yauxuas mus txog rau nroog Yelikaus tej phab ntsa, nws tsis tau txais kev ua rog, tiam sis nws txais lub suab ua ntej. Vajtswv kom Yauxuas mus thiab qw. Thaum lawv qw, ces tej ntsa loog txawm pib pob. Lub hwj chim tsis nyob hauv lawv txhais tes, tiam sis nyob hauv lawv lub qhov ncauj tus nplaig. Ib yam li rau koj, koj lub suab qw muaj zog tshaj koj txoj kev xav, koj txoj cai muaj zog tshaj koj txoj kev tsis ntseeg. Tej txuj ci tseem ceeb tsis nyob hauv koj txoj kev xav, nws nyob hauv koj lub qhov ncauj. Koj yuav tsis muaj kev ywj pheej kom txog rau thaum koj hais lus zoo li koj ywj pheej lawm. Koj yuav sawv tsis tau ntseg txog rau thaum koj hais tej lus zoo ciaj sia puv nkaus kom koj sawv tsees tau. Koj tsis tuaj yeem kav tau ib yam dab tsi txog rau thaum koj lub suab dhau los li huab tais lub. Huab tais qhib qhov ncauj thiab tsim kom muaj kev txiav txim. Koj lub qhov ncauj yog lub zwm ntxwv ntawm koj txoj cai. Txhua lo lus koj hais tawm yog lus txib rau koj tej xwm txheej kom tshwm sim thiab ua raws. Yog li ntawd, tej kev yws yog qhov txaus ntshai tshaj plaws. Thaum koj pib yws, yog koj muab mom kub rau teeb meem ntoo, tiam sis thaum koj pib tshaj tawm, yog koj muab mom kub rau kev cog lus ntoo. Tsoo tej saw hlau ntawm koj txoj kev ntseeg kom tawg ntsoog ntxaws mus. Txhob cia lub suab ntawm koj tej kev xav tham nrov dua koj qhov tseeb. Cia koj cov lus tseeb los tswj koj txoj kev xav, tsis yog lwm txoj hau kev. Koj tau thov Vajtswv ntsiag to ntev los lawm, nws yog lub sij hawm koj los hais lus kom nrov. Nws yog lub sij hawm koj los qhia rau koj tus kheej hais tias, kuv tab tom nkag mus rau kuv lub caij uas tus Tswv muab saum ceeb tsheej los rau kuv. Lossis hais tias, txhua yam uas pheej tawm tsam kuv yuav hloov los ua zoo kawg nkaus rau kuv txaus siab. Tus thawj tub rog nkag siab lub ntsiab lus ntawm no, nws hais rau Yexus hais tias, cia li hais xwb ces kuv tus tub qhe yuav zoo lawm. Mathais 8:8. Nws paub hais tias ib lo lus ntawm lub qhov ncauj muaj hwj chim ntau dua li ib txhia xav. Yexus tsis mus xyuas tus tub qhe, nws hais lus thiab nws nyob deb deb mloog xwb. Nov yog txoj cai uas koj tau tib yam nkaus. Koj tsis tas yuav nyob txhua qhov chaw, koj cov lus tuaj yeem mus rau qhov chaw ntawd huv tib si. Koj tuaj yeem xa koj txoj kev ntseeg ua ntej ntawm koj mus rau txhua qhov uas koj xav tau. Koj lub qhov ncauj yog ib tug tub txib uas xa tej txuj ci tseem ceeb tawm mus ua num kom tiav. Koj yuav tsum tsis txhob tso cai rau koj txoj kev xav los txeeb koj txoj kev ntseeg. Vajtswv tsis xav tau koj txoj kev nkag siab los ua nws txoj hau kev. Nws xav tau daim ntawv cog lus uas yog kev pom zoo los ntawm koj lub qhov ncauj hais tawm. Txoj lus qhia hais tias, qhov uas lub siab ntseeg thiaj li suav hais tias ncaj ncees, qhov uas lub ncauj lees thiaj li dim txim. Loos 10:10. Koj lub siab ntseeg thiab koj lub qhov ncauj lees, qhov ntawd yog txoj cai ntawm kev hloov hauv sab plig. Tsis muaj ib yam yuav nkag tau rau hauv koj lub neej mus txog rau thaum uas muaj yam tawm ntawm koj lub qhov ncauj mus tso. Koj lub siab tuaj yeem tswj kev ntshai, tab sis koj lub qhov ncauj tuaj yeem tso hluav taws mus hlawv. Yelamis hais tias Vajtswv tej lus zoo ib yam li hluav taws kaw hauv nws cov pob txha thiab hlawv mus txog rau thaum nws hais lus tawm. Cov hluav taws ntawd tseem nyob hauv koj thiab tos ntsoov kev tso tawm tib yam nkaus. Txhua zaus uas koj qhib koj lub qhov ncauj ntawm kev ntseeg, ces hluav taws yuav ntws los nqos tej kev ntshai, hlawv cov lus dag thiab ua teeb ci rau koj txoj hmoo tom ntej. Twb yog vim li ntawd yeeb ncuab thiaj li tawm tsam koj cov ncauj lus kom tsis ruaj ntseg, kom koj tsis txhob hais. Yeeb ncuab yuav ntxhi rau koj tias koj tsis tsim nyog hais, koj ruam ruam li os, lossis hais rau koj tias txaj txaj muag li, koj tsis muaj peev xwm ua tau dab tsi. Vim yeeb ncuab paub hais tias koj lub qhov ncauj tuaj yeem hlawv tau lawv tej chaw nyob kom puas tsuaj huv tib si. Tsis txhob cia tej kev txaj muag kaw koj lub suab cia, tsis txhob nyob ntsiag to ntoog koj tej kev mob nkeeg. Vajtswv kho tsis tau yam uas koj muab zais cia, koj yuav tsum qhib koj lub qhov ncauj thiab tshaj tawm kom kev kho mob ntws los tsoo tej kev mob kom tawg tsis sua ntawm koj lub neej, thiab kom koj tej teeb meem ntawd yuav dhau mus huv tib si thiaj ua tau tim khawv rau lwm tus. Txhua zaus uas koj hais lus tseeb, ces tej lus teeb meem lub zog yuav ntsuag mus. Koj lub siab tuaj yeem ua xyem xyav, tab sis koj lub qhov ncauj tuaj yeem tshem qhov tsis ntseeg ntawd tawm. Yog koj xav tau yam twg, mas koj yuav tsum xub hais yam ntawd ua ntej thiaj tshwm sim tau. Yog hais tias koj xav taug kev hauv tus Tswv, koj yuav tsum xub tshaj tawm txog nws ua ntej. Thaum koj qhib koj lub qhov ncauj hais lus, ces yog koj tso tawm Vajtswv cov DNA, cov roj ntsha mus rau hauv koj qhov chaw nyob ntag. Yog vim li ntawd yeeb ncuab thiaj li tshee hnyo thaum ib tug ntseeg pib txiav txim rau yeeb ncuab, vim nws paub hais tias cov lus ntawd yog ib co cuab yeej uas ntse tshaj li rab ntaj ob phab ntse. Koj cov lus muaj feem nkaug tshaj plaws mus rau qhov tsaus ntuj vim yog los ntawm kev ntseeg. Lawv rhuav tshem tej kev uas ua xyem xyav uas koj lub siab tsis muaj peev xwm tshem tau tawm. Txheeb xyuas koj tej teeb meem ntau ntau dhau los thiab tej tam sim no yog lub sij hawm rau tawm tsam lawv. Txib koj cov lus ntawd mus ua hauj lwm, tsis txhob nyob saib dej ntas xwb, tiam sis tshaj tawm tej lus ciaj sia mus rhuav tshem kom yeej tej teeb meem ntawd rau koj, vim koj cov lus yog cuab yeej rau koj thiab koj lub qhov ncauj tsim tib lub zog uas muaj tswv yim uas Vajtswv siv tsim lub ntiaj teb no. Tsis txhob nkim koj lub sij hawm rau txoj kev ntshai thiab txoj kev tsis txaus siab ntxiv. Siv koj cov lus los mus tsim qhov Vajtswv twb tau cog lus tseg hais tias koj lub qhov ncauj tuaj yeem rhuav tshem tej uas koj lub siab ua tsis tau ntawd. Txoj cai ntawm kev hais lus yuav hloov qhov tseeb thiab koj lub qhov ncauj yog koj lub suab. Txhua zaus koj qhib koj lub qhov ncauj, seb yog koj tso cov cua oxygen mus rau txoj kev ntseeg los yog koj tso tshuaj lom los rau koj txoj kev ntshai. Koj tsis tuaj yeem ntseeg Vajtswv thiab nyob ntsiag to tsis siv yam uas Vajtswv muab rau hauv koj lawm. Koj tsis tuaj yeem yuav tos kom ceeb tsheej cia li txav los ntawm koj rau thaum uas koj lub qhov ncauj pom zoo nrog lub ntuj tawg ua ke. Yeeb ncuab mloog ntsoov koj lub suab hais lus thiab yam koj hais ntawd yuav dhau mus ua cov cua rau koj tus plig ua pa ntag. Vim li ntawd muaj qee tus ntseeg mas nyiam thov Vajtswv ntev ntev thiab ua kev cai nrog Vajtswv taug kev tag mus li, tab sis lub neej tseem tsis muaj zog txaus vim lawv tej ncauj lus tsis txuas nrog ceeb tsheej cov noob. Lawv thov Vajtswv foom koob hmoov tab sis dhau ntawd ces lawv twb hais lus foom phem rau lawv tus kheej lawm. Lawv xav tau kev thaj yeeb tab sis niaj hnub tham txog teeb meem vim koj lub suab ua rau koj txoj kev ntshai loj tshaj koj txoj kev ntseeg. Koj tsis tuaj yeem muaj tus plig ntawm kev muaj yeej thaum koj nyob rau hauv lub suab swb ntawd nkaus xwb. Koj lub suab tsis yog suab swb, tiam sis nws yog lub teeb uas ci liab ploog rau koj txoj kev ntseeg. Seb koj yuav xa lus mus rau ceeb tsheej lossis koj yuav xa lus mus rau ntuj tawg raws li koj xaiv ntawm koj lub neej. Thaum koj hais kev ntseeg, ntuj ceeb tsheej txav ze rau koj. Thaum koj tshaj tawm kev swb ces ntuj ceeb tsheej nres ntsiag to lawm, tiam sis ntuj tawg yuav ua koob tsheej lom zem ntws txais tos koj cov lus. Thaum Vajtswv tsim lub ntiaj teb no, nws tsis tau tsim los ntawm nws txhais tes. Nws hais lus kom tshwm sim ces txawm tshwm sim tuaj. Koj yog tsim los hauv Vajtswv tus duab zoo ib yam li Vajtswv. Koj cov lus muaj Vajtswv lub tswv yim txoj cai nyob rau hauv. Yog thaum koj lub neej muaj yam nyuaj thiab hnyav heev, ces tig los mus tshuaj xyuas koj tej ncauj lus hais. Yog thaum koj tus ntsuj plig nkees thiab tsaus muag heev, ces tig los mloog koj qhov kev lees txim tso, vim koj tsis tuaj yeem taug kev nrog txoj kev nyuaj rau thaum koj hais lus swb rau koj lub neej lub hom phiaj tom ntej. Xyaum tham nrog koj tus kheej hnub no thiab hais lub hom phiaj uas muaj zog thiab zoo rau koj txoj hmoo. Tsis txhob tham txog koj tej kev puas tsuaj ntxiv lawm. Cob qhia koj lub qhov ncauj kom los hais lus khawv kom tos hauv ntej rau koj lub neej. Txawm yog lub sij hawm thaum koj tseem muaj tej kev tsaus ntuj nti los tab kaum los xij, cia li qhib koj lub qhov ncauj hais kom kev kaj los kav koj. Thaum koj qaug zog, cia li tshaj tawm koj lub zog los rau koj. Thaum koj lub qhov rooj raug kaw hauv sab plig lawm es ua yam twg los ua yam tsis tiav, ces cia li hais tshaj tawm kom lub qhov rooj tshiab pib qhib rau koj. Thaum lub suab ntshai ntxhi rau koj los cia li teb rov qab nrog txoj lus tseeb. Tsis txhob tos kom koj tej xwm txheej ntawd dhau lawm koj mam li hais lus. Txhua zaus koj hais tias Vajtswv nrog nraim kuv, ces yog koj txhab lub zog rau ntawm koj txoj kev ntseeg. Txhua zaus koj tshaj tawm tias kuv yuav tsis tuag hauv qhov chaw ntawm no, ces yog koj txhab cua ntxiv rau sab plig nyob ib puag ncig ntawm koj kom txoj sia loj tuaj ntag. Tab sis yog koj hais tias tsis muaj yam dab tsi yuav ua tiav rau koj, ces yog koj kaw cov qhov rooj ntawm koj txoj kev ntseeg thiab ua rau koj txoj kev vam meej ntawd nres ntag. Yog thaum koj to taub txog hais tias koj lub suab tsim tsa tej huab cua zoo rau koj txoj kev ntseeg, ces koj yeej yuav tsis nkim koj lub sij hawm los mus hais tej lus txo zog, lus tu siab, lus teeb meem ntxiv. Txhua lo lus muaj kev ntseeg yuav dhau los mus ua lub teeb ci hlawv tej huab cua dub ntawm koj kom yaj mus. Yog koj yim hais lus tseeb ntau, ces tej huab cua zoo yim txav los ze koj. Koj tsis yog hais txoj sia ib zaug xwb ces txawm yuav kav koj mus li ib txhis. Koj yuav tsum hais mus kom ntau thiab ntev txog rau thaum cov lus ntawd ciaj sia rau yam uas koj txib mus ua ntawd kom tiav. Txhua lo lus txhawb zog uas koj tshaj tawm yuav txav koj txoj kev ntseeg mus siab zog tuaj. Tiam sis txhua lo lus yws tau thiab foom tsis zoo uas koj tshaj tawm yuav khawb qhov kom tob zog rau koj mus rau txoj kev phom sij. Nyob ntawm koj xaiv rau qhov ntuj ceeb tsheej yeej nyob tos rawv koj cov lus ciaj sia ntawm koj lub qhov ncauj hais tawm. Yog koj pheej hais txog tej uas koj ua tsis tau xwb, ces koj tab tom muab txoj cai uas Vajtswv muab rau koj lawm cev rau koj tus yeeb ncuab los tswj koj ntag. Thaum koj nkag mus rau hauv koj chav pw thiab pib tshaj tawm tej kev thaj yeeb rau hauv chav ntawd, ces kev thaj yeeb yeej kawg los rau hauv. Thaum koj tshaj tawm cov lus muaj kev ntseeg, ces koj tej roj ntsha, lub hlwb, lub plawv siab, txoj kev xav nrog rau txhua yam yuav pib ua raws li lub suab ntawm koj txoj kev ntseeg ntawd tau tshaj tawm. Vim li ntawd Yexus thiaj li hais tias, vim li no kuv hais rau nej hais tias, thaum nej thov lossis nej hais ib yam dab tsi, cia li ntseeg hais tias nej twb txais lawm, mas nej yuav tau yam ntawd tiag. Malakaus tshooj 11 nqe 24. Yexus tsis tau hais tias koj xav, tab sis nws hais tias koj hais. Ib txhia neeg hais tias lawv yuav ntseeg thaum lawv pom, tiam sis Vajtswv hais tias lawv yuav pom thaum lawv hais. Koj lub suab ris lub zog rau kev tsim, yog li txhua lo lus koj tshaj tawm yog cov noob cog rau hauv daim av ua qhov muag tsis pom. Yog koj pheej hais mus kom ntev ntev, ces cov noob ntawd yuav tawg kaus tshwm tuaj. Tsis txhob cia koj lub siab txoj kev xav los tswj koj qhov kev lees paub tias yuav tiav ntawd. Nov yog qhov taug kev los ntawm txoj kev ntseeg, tsis yog los ntawm kev pom. Thaum Daviv ntsib Nkaulias, nws tsis pib saib seb nws lub pob zeb loj npaum li cas puas yuav tua tau Nkaulias, tiam sis nws pib tshaj tawm hais tias, hnub no Vajtswv yuav muab koj cob rau hauv kuv txhais tes, kuv yuav muab koj tua, thiab kuv yuav muab koj lub taub hau txiav pov tseg kiag. 1 Xamuyees tshooj 17 nqe 46. Thaum Yexus sawv ntawm Laxalus lub qhov ntxa, nws tsis hais lus ntxhi, tab sis nws qw nrov tse tias, Laxalus, tawm los. Nws lub suab muaj zog ntawd tsa Laxalus sawv hauv lub qhov tuag rov qab los. Tib tug nplaig uas teb Yexus lub suab los tsa Laxalus ntawd kuj nyob hauv koj. Thaum koj hais nrog txoj cai, ces ntuj ceeb tsheej yuav lees paub txog nws cov lus. Yog li tham nrog koj tus kheej zoo li koj tab tom tham nrog lub hwj chim txuj ci tseem ceeb thiab hais rau koj tej mob tias, kuv zoo lawm, kuv raug tsim kho dua tshiab lawm, lossis hais tias, kuv yuav tsis tuag, kuv yuav ciaj sia nyob, thiab qhia tej uas Vajtswv twb ua lawm. Ntawv Nkauj tshooj 118 nqe 17. Hais ntxiv tias, txawm yog kuv mus hauv lub hav tsaus ntuj nti uas yog txoj kev tuag los kuv tsis ntshai xwm txheej phem dab tsi, vim Vajtswv nrog nraim kuv. Koj tus pas nrig thiab koj tus cwj nplig kuv lub siab. Ntawv Nkauj tshooj 23 nqe 4. Cia li hais kom txog rau thaum uas koj lub suab dhau los ua lub suab ntawm koj txoj kev ntseeg, vim lub suab ntawd yog koj lub taub oxygen lossis lub taub tso pa ntawm koj tus ntsuj plig. Kev ua rog loj tshaj plaws tsis yog siv ntaj siv phom, tab sis yog siv koj lub suab tshaj tawm. Koj tsis tuaj yeem taug kev nrog lub hwj chim yog hais tias koj pheej hais lus li tus neeg raug txim. Lub hwj chim tsis nyob hauv lub qhov ncauj uas raug khi los ntawm kev ntshai, kev ua xyem xyav, kev swb thiab kev khuv xim. Tus neeg uas raug kaw lawm tej zaum yuav muaj kev ywj pheej rau nws lub cev, tab sis nws lub suab hais lus raug khi hauv sab plig lawm, nws thiaj li tsa ncauj hais lus tsis tau. Koj tsis tuaj yeem txav mus rau hauv txoj koob hmoov thaum koj cov lus pheej hais rau koj txoj kev swb. Txhua zaus uas koj qhib koj lub qhov ncauj, koj lees paub txog koj txoj kev ywj pheej lossis koj yuav txhawb nqa koj txoj kev raug kaw lawv ntxiv. Tus ntseeg uas pheej thov Vajtswv kom dim nco ntsoov hais tias Vajtswv twb muab tus yawm sij rau koj lawm. Tus yawm sij ntawd nyob hauv koj, tus yawm sij ntawd ces yog koj lub qhov ncauj ntag. Koj twb muaj tus yuam sij qhib lub qhov rooj, tab sis koj pheej tos kom lwm tus qhib rau koj. Koj pheej hais tias, kuv ua tsis tau, kuv tsis tau npaj txhij, cia seb tom ntej no puas yuav ua tiav. Koj hais lus li tus neeg tseem raug kaw lawm. Vajtswv tsis lam tsim koj los nyob yam tsis muaj laj thawj, tiam sis nws tsim koj los kav txhua yam uas Vajtswv tsim nyob ib puag ncig ntawm koj. Yog li ntawd koj yuav tsum hais lus li thawj coj los yog li me nyuam vaj ntxwv. Thaum vaj ntxwv tshaj tawm ib yam dab tsi ces ceeb tsheej kawg mloog thiab ua kom tiav. Tiam sis koj yuav tshaj tawm tsis tau li tus vaj ntxwv thaum koj tseem nyob zoo li tus qhev. Koj yuav hais tsis tau lub hwj chim los ua num rau koj thaum koj tseem coj li tus neeg swb. Nthwv rog uas loj tshaj plaws tsis yog koj tej teeb meem, nws yog koj tej ncauj lus. Koj nyiam hais tias, kuv tab tom tos Vajtswv, tiam sis Vajtswv hais tias, kuv tab tom tos rawv koj lub suab. Vajtswv tus plig yuj mus yuj los seb puas hnov koj lub suab hais lus tshaj tawm ib yam li thaum Chiv Keeb es Vajtswv hais hais tias cia li muaj qhov kaj ces txawm muaj qhov kaj, nyob rau Chiv Keeb tshooj 1 nqe 3. Vajtswv tsis yog xav txog qhov pom kev xwb, tiam sis nws hais lus tawm los ces qhov pom kev mam li tshwm sim lawv qab. Txhua lo lus tsis txaus siab thiab ywm nrog txoj saw hlau yog ib txoj saw hlau khi koj txoj hau kev. Txhua lo lus ntshai yog lub ntsuj phoo liaj koj lub hom phiaj. Txhua lo lus hais kuv ua tsis tau yog sab phab ntsa uas koj tsim rov los thaiv koj cia. Yog koj yim nroo koj tej mob nkeeg heev tuaj ces koj daim phab ntsa yim huab tuab dua tuaj. Yog koj pheej hais tej lus swb ntau ces qhov tsaus ntuj yuav laum thoob koj tej roj ntsha. Tab sis lub sij hawm koj pib qhib koj lub qhov ncauj los ntawm txoj kev ntseeg ces qhov kaj pib nkag los. Lub suab ntawm txoj kev ntseeg yuav rhuav tshem yam uas txoj kev ntshai tsim. Koj yuav tsum kawm hloov koj cov ncauj lus ua ntej tej xwm theej ib puag ncig ntawm koj hloov, vim koj cov lus tsis yog kev xav xwb, tiam sis koj cov lus yog cov lus qhia. Tus Vaj Plig Dawb Huv tsis tuaj yeem txhawb nqa tej lus uas koj hais tsis ncaj ncees rau koj tus nplaig. Yog hais tias koj xav taug kev hauv lub hwj chim, koj yuav tsum pib hais lus zoo li tus neeg uas twb muaj lawm, tham zoo li tus neeg uas muaj txoj cai, txawm yog yuav tsis muaj leej twg quav ntsej los xij. Hais lus ib yam li tus neeg uas ntxim nyiam, txawm yog lub qhov rooj kaw nti lawm los xij. Tshaj tawm kev zoo mob thaum koj twb mloog tsis taus tej mob ntawd, vim ceeb tsheej tsis teb rau koj txoj kev xav, nws tsuas teb rau koj txoj kev ntseeg uas muaj lub suab nrov tshaj tawm xwb. Koj yuav tau txais kev tso dim tsuas yog pib thaum uas koj lub qhov ncauj koom siab nrog Vajtswv lub hom phiaj ua ke. Thaum koj pib tsa ncauj hais tias, kuv yuav rov qab mus rau qhov chaw uas Vajtswv txoj kev hlub nrhiav tau kuv, thaum ntawd cov saw hlau kev txaj muag yuav plam lawv lub zog. Tus neeg uas raug kaw lawv, lawv tej lus ces tsuas yog liam tias yog tim lwm tus, lawv yog tus zoo, lwm tus yog tus ua rau lawv raug mob xwb. Koj xav tau neej tshiab tab sis koj tus nplaig tso tsis tau tseg lub neej qub dhau los. Vajtswv tsim koj lub suab kom nrov tshaj plaws hauv koj lub plawv siab tuaj. Yog li ntawd, thaum koj pib tshaj tawm txoj sia, lub zog, kev muaj yeej thiab kev thaj yeeb, txhua yam hauv koj pib ciaj sia. Lub sij hawm uas koj lub suab sab plig hloov, koj lub neej sab nqaij tawv pib hloov. Dab Ntxwg Nyoog paub hais tias nws tsis tuaj yeem rhuav tshem cov ntseeg uas nkag siab lub hwj chim ntawm kev hais lus. Yog li ntawd, nws thiaj li tawm tsam koj cov ncauj lus tshaj plaws. Nws ntxhi kom koj rau siab ntso foom rau koj tus kheej los ntawm koj lub qhov ncauj. Nws ntxhi hais kev ntshai rau koj, hais kev poob siab rau koj, hais kev txhawj xeeb rau koj, hais kev ceeb sob rau koj, hais kev tsis txaus siab rau koj, hais kev chim siab tu siab rau koj, thiab hais kev cib nyeej kev nplua taws rau koj, kom koj hais tawm cov no ntawm koj lub qhov ncauj tuaj tsis tseg tsis tu. Koj hais ntau npaum li cas ntawm koj lub qhov ncauj, ces cov ntawd nws yuav dhau los ua cov noob tshwm sim rau ntawm koj lub neej ntau npaum li ntawd ntag, thiab koj lub neej yuav nyob li ntawd mus hloov tsis tau. Tab sis thaum koj pib pom zoo nrog cov noob ntuj ceeb tsheej los ntawm tej lus tseeb lus ciaj sia, ces Ntxwg Nyoog tuaj yeem tua tau koj txoj kev lees paub. Dab tuaj yeem rhuav tshem koj lub cev kom puas tsuaj, tab sis tsis tuaj yeem tua tau koj txoj kev lees paub thiab tshaj tawm Vajtswv tej lus tseeb. Koj kov yeej yeeb ncuab los ntawm kev tshaj tawm txoj kev xyiv fab uas Vajtswv yog koj lub zog. Yog koj yuav kaw lub suab hauv ntuj tawg, ces yog koj pib tshaj tawm lub suab ntuj ceeb tsheej kom ntau npaum li ntau tau. Nco ntsoov hais tias yeeb ncuab tsis muaj feem kov yeej koj yog hais tias koj yog ib tug neeg uas tshaj tawm txoj kev zoo, kev muaj yeej nrog ntuj ceeb tsheej tag mus li xwb. Haleluyas. Amees. Vajtswv tsis txhawb tus ntseeg uas niaj hnub tseb yeeb ncuab tej noob phem rau nws tus kheej thiab tseb ncig zej ncig zos. Koj raug tsim los tswj yam uas Vajtswv tsim tseg thiab los tseb cov noob zoo saum ceeb tsheej rau hauv lub ntiaj teb no, tsis yog tsim koj los mus ua neej poob siab nthuj nthav thiab ua yeeb ncuab qhev. Koj yug los ua tus coj, tsis yog yug los ua tus neeg raug kaw nyob hauv txoj kev ntshai. Koj tus nplaig yuav tsum tsim tej noob qab zib ntawm Vajtswv kom phim koj tus duab uas zoo ib yam li Vajtswv. Hnub no cia li pib tshem tawm cov noob phem uas ib txwm cog los lawm thiab hloov los cog dua cov noob ntuj ceeb tsheej raws li tus Tswv tsim peb los mus ua kom tiav rau Vajtswv lub koob meej. Nov yog ib co qauv ua rau peb tau xyaum me me hnub no. Haleluyas. Tam sim no kuv los coj peb txais yuav qhov kev thov Vajtswv ntawm no, es yog tias nej tus uas mloog cov lus saum no nej muaj kev txaus siab txais, nej ntseeg thiab nej txaus siab yuav hloov nej lub neej, ces hnub no nej los koom siab nrog rau cov lus ntawm no es thov ntawm no, es nej txais hnub no ces cov lus uas hnub no nej tau hnov ua ntu zus pem los lawm yuav yog nej tug, nej lub neej yuav hloov, nej yuav pom qhov kaj, nej yuav mus seem tshiab, nej lub neej yuav tsis zoo li qub ntxiv lawm. Txoj kev muaj yeej yuav yog nej tug, txoj kev kaj yuav yog nej li, txoj koob hmoov yog nej li, raws li Vajtswv twb sam hwm tseg lawm. Peb los tiv rau ntawm no. Leej Txiv, ntawm Yexus Khetos lub npe, kuv muab cov lus no foob nrog rau txhua tus ntseeg uas tau hnov thiab tau txaus siab txais yuav cov lus hnub no ua lawv ntiag tug. Koj txoj lus tau hais tseg hais tias koj pom tseeb lawm, rau qhov koj saib ntsoov koj tej lus kom ua tiav. Yelamis tshooj 1 nqe 12. Thov txheem cov lus no thiab cia ua kom tiav rau hauv lawv txhua tus hnub no lub plawv siab thiab lub qhov ncauj tam sim no. Rhuav tshem txhua yam kev raug foom tsis zoo nyob rau hauv tus neeg uas muaj ob lub siab ntawd tus nplaig tawm mus hnub no. Txiav txhua tus ntsuj plig uas raug khi rau cov lus tsis zoo ntawd kom plam hnub no. Rho lawv tawm ntawm tus plig kev ywm taus thiab hais lus phem thiab hais lus ploj lus tuag. Cia Vaj Plig Dawb Huv lub hwj chim hluav taws hlawv txhua lub pob qa tej kev txhaum tawm hnub no. Ntxuav kom dawb huv thiab txhiv los ntawm Yexus cov ntshav. Muab koj cov ncaig taws saum lub thaj dawb huv los hlawv lawv cov nplaig hnub no. Txij lub sij hawm no mus, cia txhua lo lus uas tawm hauv lawv lub qhov ncauj los kom ua raws li koj lub hom phiaj. Thaum lawv lees txais qhov kev txhim kho lawv tus nplaig nrog tej ncauj lus, lawv txhua tus yuav tau txais koj txoj koob hmoov los hloov lawv lub neej kom dhau los ua dua tus me nyuam tshiab rau ntawm koj siv thiab rau koj kav thiab rau koj lub koob meej tom ntej. Kuv tshaj tawm ua ntej tias Vaj Plig Dawb Huv tej txuj ci peem hwj yuav qhib txhua tus lub plawv siab coj mus rau qhov tseeb ntawm Vajtswv. Kuv hais kom ib cheeb tsam ntawm lawv yuav tig los mloog lawv txhua lo lus uas lawv tshaj tawm thiab ua kom lawv txoj kev ntseeg tiav rau lawv lub neej. Kuv txo cov tim tswv saum ceeb tsheej los pab lawv txhua tus rau lub sij hawm uas lawv txhua tus tab tom xyaum los txhim kho lawv tej ncauj lus, lawv tus nplaig, lawv tus cwj pwm thiab lawv tus yam ntxwv thiab kev mloog lus rau ntawm koj los hauv Yexus Khetos lub npe. Kuv txwv txhua teg num uas yeeb ncuab dab ntxwg sib nyoog npaj los mus tawm tsam lawv kom cia li nyob ntsiag to tam sim no thaum hnov lawv lub suab tshiab hais lus tshaj tawm lawv, nej tsis muaj feem ua tsis tau lawm. Cia lawv cov qhov ncauj dhau los ua lub qhov dej cawm siav, dhau los ua lub qhov dej txoj koob hmoov ntws, thiab dhau los ua tej cuab yeej nrog hwj chim hluav taws rau kev muaj yeej tsov rog hauv lawv lub neej mus li los hauv Yexus Khetos lub npe. Peb koom siab ua ib lub siab ua ke hnub no rhuav thiab tshem tawm txhua yam kev raug foom phem los ntawm caj ces, ntawm niam txiv, ntawm poj koob yawm ntxwv, ntawm kwv tij zej zog, ntawm tsoom fwv, ntawm yeeb ncuab dab ntxwg sib nyoog tej dab khawv koob, nrog rau txhua yam kev phem uas peb paub txog thiab paub tsis txog, nco tau thiab nco tsis tau. Huv tib si thaum yug los txog ntua rau hnub no los hauv Yexus Khetos lub npe. Peb tshaj tawm tias hnub no txhua tus tau txais thiab koom nrog cov lus no raug txhiv dim ntawm txhua yam kev foom phem uas yog los ntawm tej ncauj lus tus nplaig tau hais lawm. Peb txhua tus ntawm no tab tom nkag mus rau hauv Vajtswv lub caij nyoog tshiab los txais yuav tej ncauj lus tshiab uas ciaj sia rau lub hom phiaj ntawm Vajtswv kom tiav hauv lub ntiaj teb no ib yam li tiav saum ceeb tsheej. Ua tsaug rau Vajtswv Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Plig tus Dawb Huv rau qhov kev hloov tshiab uas pib tam sim no mus lawm tom ntej nyob rau hauv peb txhua tus ntawm no thiab cov uas mloog rau saum huab saum cua. Txhua txhua tus qas phav qas txhiab qas puas leej tau hnov lawm yuav ua hauj lwm rau txhua tus ntawd tau txais txoj koob hmoov hnub no tag nrho huv tib si. Cov kev hloov thiab cov lus tshaj tawm hnub no raug foob rau txhua tus los hauv Yexus Khetos cov ntshav lub hwj chim hluav taws thiab Yexus lub npe uas peem hwj tshaj plaws uas txhua lub hauv caug yuav tsum tau pe, txhua lub qhov ncauj tsum tau qhuas los hauv Yexus Khetos lub npe. Amees, amees. Es twb tiav lawm. Haleluyas. Nyob zoo. Nyob zoo. Kuv qhov no ces ib yam uas kuv ua no yom, rau qhov kuv cov tub mas lawv coob coob ces ua rau qhov ua rau kuv muaj ib qho kuv siab ntev tias tej chim lawv twb ua kuv chim chim kuv ua npo tawm tab sis kuv mus hais lus zoo zoo hais tias pab noj mov no yom, ces zoo li kuv pom tias kuv tus me nyuam cia li zoo siab rov qab rau kuv na. Qhov no yog ib yam uas zoo kawg li os. Es yog kuv zoo li yus tau xyaum no yom, yog tias yus twb zoo li yus twb chim lawm los yog yus lo lus tseem chim thiab no ces zoo li yus tus me nyuam chim lawm thiab, tab sis mas yog tias yus chim chim los yog yus hais lus zoo zoo ces yus pom yus tus me nyuam pom yus hais lus zoo zoo ces zoo li nws cia cia li zoo thiab na, yog ib yam zoo kawg li os. Peb nco ntsoov hais tias peb xyaum hais lus zoo no ces zoo li yus cia li chim chim los cia muab qhov yuav tsum tau tswj yus tus kheej hais lus zoo zoo ces cia tau txais qhov zoo thiab, yog ib yam zoo kawg li os. Ua tsaug rau Vajtswv na. Ok, kuv hais ob los, ok, qhov 30 hnub 7 hnub es txog ntawm Vajtswv txoj lus na yom, ib yam zoo heev rau qhov kuv mas kuv yog ib tug tib neeg es lub hlwb mas koj mus ua hauj, yus lub hlwb mas xav ntau tshaj plaws tej tsam mas zoo nkaus koj caum tau koj lub hlwb na yom. Tab sis thaum es kuv los siv cov lus ntawd los tswj es koj hais tias kuv tswj kuv lub hlwb kom mloog Vajtswv lus na yom. Kuv pheej hais li ntawd, txawm kuv mus hauj lwm los kuv pheej hais li ntawd ces zoo nkaus kuv lub hlwb nws nyob tau tus qhov uas nyob tau twj ywm lawm na. Thiab thaum es kuv los pw ces peb lub hlwb yog tias tej xav ntau ntau no ces thaum peb pw no ces peb npau suav ntau ntau heev na. Ces thaum kuv los pw ces kuv lees tag nrho txhua yam kaw qhov rooj es qhov kev npau suav tsis muaj lawm thiab. Thaum es peb nyeem cov Vajtswv txoj lus no txhua txhua hmo mas cov lus ntawd nws mus dawj peb cov kev mob, dawj cov kev hauv yus lub cev tuaj mus na yom. No ces zoo nkaus yus hnov qhov no qhov pem qhov nrad ces thaum yus tsis paub mas yus cav txhawj tab sis mas qhov tseeb tiag yog cov Vajtswv txoj lus nws mus dawj kom nws tawm tuaj na. Nws tawm tuaj es kom yus thiaj paub hais tias nws yog dab tsi es yus thiaj paub muab tshem tawm. Tab sis thaum kuv ua tag xya hnub no kuv paub hais tias Vajtswv txoj kev txawj ntse uas nyob hauv peb tawm tuaj vim hais tias ntau ntau yam qhov peb paub vim yog dab ntxwg nyoog muab yus npog tag lawm ces yus thiaj tsis paub. Tiam sis thaum es yus ua li ntawd es zoo nkaus li muab cov niag kev txhaum no tshem tawm los ntxuav tawm no ces zoo nkaus txoj kev txawj ntse nyob hauv yus es yus to taub los yog yam uas Vajtswv qhia yus paub ntawd zoo nkaus li nws tawm tuaj ces ua rau yus paub thiab yus to taub thiab zoo nkaus li yus cia li ua tau lub neej ua tau siab ntev los ua tau lub neej paub qab hau zoo nkaus li yus ua tus neeg ntse lawm tsis ua tus niag neeg uas ua li Hmoob hais lem hlob lem hlwb los li cas ntawd na. Ces ua Vajtswv tsaug tias nws yog ib qho zoo heev uas yus tsis tau xav txog hais tias yus yuav mus pom tej zoo no tab sis mas nws muaj tej yam zoo uas Vajtswv xav kom yus paub es yus tsis paub no na. Es ua Vajtswv tsaug txwm. Amen.